Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär. Hoş buluştuk. Efirdä GRT kanalı, Gagauziya gün-gündän programasının hem dä onun götürücüsü bän, Polina Barbova. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, büünkü kolvermemizi biz yazêrız Azerbaycan devletin jurnalistinnän, benim kollegamnan, program götürücüsünnän, bu Namik Zeynalzade. Zaman hayır olsun, Namik, hem dä çok saa olun, ani kablettiniz bizim teklifimizi, da büün yazalım deyni sizinnän bir meraklı programa hepsi türk dünnesi için. Teşekkür ederim. Ben de selam söylüyorum bütün dünyada olan Türk kardeşlerimize, en esas da Moldova'da olan Gagauzya halkına selamlarımı getiriyorum Azerbaycan'dan. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın musaafirleri hem dä yaşayannarı, teklif ederiz siiretmää Gagauziya gün-gündän programanın ikinci payını. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Namik, söleseniz, ne soy türk halkların adetleri en yakın sizä? En çok, yani başladık mı yoksa hala şey yapıyoruz? Onnar da, bunnar da. Ha. Deməli, türk halklarının adət-ənənələri var. Məsələ, Özbəkistanlarla, Kırğızistanlarla, Türkmənistanlarla biz o zaman əsrlərlə bir yaşadıq deyə, yəni Türkiyənin özü də bizdən əsrlərlə bir oldu. Sonra onlar Osmanlı dövləti yarandı. Onlarda biraz farklılıq oldu. Amma biz bu hepimiz o zaman aynı tayfadan, aynı millətdən olduğumuza görə bizim bir çox bayramlarımız, bir çox adət-ənənələrimiz aynıdır. Məsələ, düyün, sizdə düyün bilmirəm nasıl olur, bizdə düyünlərdən 3 gün öncədən, yəni xına yaxtılar oluyor, qadınlar xına yaxtı yapıyor, yəni ciyər axşamı oluyor. Bu şeylər bir çox türk ölkələrində də var, məsələ. Yəni o yüzdən təkcə o deyil. Yəni kafa bağlamamız, qadınlarımız böyle örpək bağlıyor. Yəni bu ərəblərdəki kimi deyil, yəni örpək oluyor. Yəni erkəklərimizdə böyle namaz qılan şey kimidir, amma bir farklı bir şeylər oluyor. Özbəklərdə də bilməm duydunuz yox, özbəklərdə də öyle bir şey var. Yəni hər bir şeydə farklı, bir-birimizdən aynıyız, amma biraz az da olsa farklılıqlar var. Yəni o da nəyə görə? Biz Sovet zamanında, belə deyək, Rus, Sovet dövründə ayrı farklılıqlar oldu, Türkiyədən ayrı olduq. Anladınız mı? O yüzdən biraz ayrı-ayrı şeylər oldu. Dillərdə də biraz fark oldu. Anladınız mı? Onlar da ayrı bir dilə keçdilər, Osmanlı dilinə keçdilər. Dillərdə də, amma eyni dillərimiz demək olar ki, sizinlə də eynidir. Mən bildiyimə görə. Siz beni çok iyi anlayabiliyorsunuz. Ben de sizi anlayabiliyorum. Söleseniz, nicä siz not alêrsınız gençlerin meraklığını korumaa deyni türk kulturasını? İlk öncə bunu hamımız etməliyik. Yəni gənclərin türk mədəniyyətini qorumağı marağını biz hamımız birlikdə eləməliyik. Çünki gənclər var ki, bu gün istər Azərbaycanda, istər Qaqauziyada, istər Türkiyədə, istər Özbəkistanda, amma hələ də türk xalqlarından çox da mədəniyyətlərindən məlumatları yoxdur. Bunun da ilk öncəsi birinci televiziya, radio işçilərinə, qəzetəçilərə düşür. Çünki biz çalışmalıyıq ki, onlara gözəl təbliğat eləyək. Gözəl təbliğat eləyək ki, qardaş, bax, Türkiyədə bu şey var, Azərbaycanda bu şey varsa, Qaqauziyada bu şey var. Baxmayaraq ki, Qaqauziya Moldovanın tərkibindədir, amma o da türkdür. O da bizim qardaşlarımızdır. Təbliğatımız elə olmalıdır ki, bütün insanlar bizi, yəni bütün türkləri çox gözəl tanısınlar. Məsələ, sizin elə bir adət-ənənənizi, sizin necə yaşamağınızı Azərbaycanda çox istəyirlər bilmək. Və mən o zaman proqram yapdığımda, inanırsınız, necə sevindilər. Yəni çox insanlar bilmirdilər ki, Qaqauziyada belə işlərlə məşğul olurlar. Sağ olsun Zinaida xanım o zaman bütün məlumatları verdi. Yəni ona görə ilk öncə jurnalistin əsas vəzifəsidir ki, gözəl tərzdə təbliğat etsin və gənclərə bunları gözəl tərzdə göstərsin ki, gənclər də bilsinlər ki, dünyada təkcə Türkiyədən, Azərbaycandan ibarət deyil türk. Bütün dünya dövlətlərində türklər var. Yəni bunnarı biz çəkməliyiz, göstərməliyiz, təbliğatını aparmalıyıq. Və bütün gənclər də bunu bilməlidir və türkçülüyü üçün əlindən gələni etməlidirlər. Elbetki, bän dä lääzım söleyim, ki programanın götürücüsü çok saa olsun benim paalı hem sevgili dostum Zinaida Kanţer, ani buluşmuş, sizinnän tanışmış, onun hatırınnan biz büün yazêrız birkaç programa. İlerlederiz programamızı. Namik, getirsiniz aklınıza, kim o musaafirlerdän en pek sizi meraklandırdı hem dä ne için? Məsələ atıyorum elə sizin o Zinaida hanım. Çünki Zinaida hanım orada o kadar gözəl ilişkilər yarattı ki, bənə o kadar aramalar oldu, bənə o kadar şeylər oldu ki, bu Gagauziya nerede, biz onu tanımıyorduk. Yəni böyle insanlar çok. Məsələ atıyorum Uyğur türkləri hakkında olan sonuncu programım oldu. Orada Abdüşükür bəy var. Məsələ atıyorum Moldovada, İsveçdə yaşayan Eluca hanım var. Yəni bir çox proqramlarım var ki, onları bənə hər proqram yapıldığı zaman həm izləyici çox oluyor, həm də çox sorular veriyorlar. Bu insanlar, o, biz hiç tanımıyorduk bunları, bunlar nasıl böyle işler görüyor, biz hiç anlamıyorduk. Təşəkkür edərlər, çox təşəkkürlərim gəlir. O yüzden ən birinci elə Gagauziyadan olan proqramım mənim üçün önəmli proqramlardan biri oldu. Nicä siz bakêrsınız kritikaya, angısı sizä adalı? Bənə güya şey yazıyorlar ki, yəni sən bu işdə bir böyle problem oldu, yəni böyle onu anlatıyorsunuz da, öyle mi? Bölä, bölä. Ha, yəni bir insanlar var ki, elə bir proqram yapıyorsun, bu boyda işlər əmələ gətiriyorsun, amma yenə də bir səhv buluyorlar. Məsələ atıyorum, mən proqramları türk dünyasıyla, hal-hazırda mənim o kadar, yəni, gücüm olmadığına görə canlı yayımı yapmaq üçün mən gəlib Gagauziyada bunu yapa bilməməm üçün buradan onlayn yapıyorum da. Siz nasıl şimdi yapıyorsunuz? Ha, böyle bakıyorsun ki orada o kadar işlərdən konuşmuşuq, o kadar bana söylüyorlar. Burada bir tutulma oldu, burada bir böyle şey oldu. Bunlar neden böyle oluyor? Yani tənqid ediyorlar da, tənqid. Bizə tənqid diyorlar. Mən də tənqidə iyi bakıyorum. Yəni hər bir insanın, yəni, tənqid söyləməyə təhqir olamaz. Təhqir çox kötü bir şey, amma tənqid söyləməyə hakkı var. İstər sosial şəbəkədə, istər böyle arkadaşlar olsun, söylüyorlar, burada nasıl böyle yaptın, niye böyle yaptın, niye böyle konuştun? Ben de onu iyi anlıyorum. Çünkü her bir insanın söyleme hakkı var. Ama hakkına söylesin ne yani. Yəni mənim bu şu gün əlimdə bu telefonla, bu bilgisayarla canlı yayım yapıyorumsa, orada tutulma da olabilir, internettir. Yəni dünya ilə əlaqə yaradıyorsun, tutulma da olabilir. O yüzden tənqidə çox iyi bakıyorum. Öyle bir şeylər də var ki, səni sevmədən, yəni türk dünyasını sevmiyor deyə öyle bir tənqidlər yapıyorlar sosial şəbəkədə. Mən də onun altından bakıyorum, yazıyorum ki, siz bir bakın, görün, türk dünyasının bağı ne zamanlara gidiyor. O zaman siz yokuydunuz, biz vardık. Anlatabildim mi? Annadım. Görersiniz mi siz onu, nicä türlü türk devletleri bakêrlar barabar istoriyaya? Bəli, evet, məsələ, atıyorum, mənim proqramımı Özbəkistandan, Türkmənistandan, Qazaxıstandan, məsələ, sizlərdən də bakanlar var. Tək burada yox, Rusiyada yaşayan Kazan dövləti ilə də mən əlaqə yaratdım. Yəni Kazanda yaşayan insanlarla da mən əlaqə yaratdım. Yəni Başqırıstandan olan, yəni bu insanların hepsini yığmaq mənim işim. Yəni bütün, nerede türk varsa, orada mən varım diyorum. Saa olun. Ne soy kultur proektleri var, nasıl taa zeedä yaklaştırsınnar türk devletlerini? Əsas ən birinci peşə, yəni mədəni layihələri türk dövlətlərinə yaxınlaşdırılması üçün ən birinci peşə televiziya peşəsidir ki, bizim əlimizə, bizim gücümüzə, yəni bütün türk dövlətləri ən birinci bütün jurnalistlərə dəstək verməlidirlər ki, məsələ, adi bir şey deyim, bütün dünya dövlətləri Turanla ilgili proqramlar yapmalıdır. Atıyorum, insanlar Qaqauziyaya gedib maraqlanmaq istiyor. Bir-birlərinə ilişki yaratmaq üçün dövlətlər birinci əlaqə yaratmalıdır. Məsələ, Azərbaycandan ora turlar olmalıdır. Qaqauziyadan sizdən bizə turlar olmalıdır. Və Türkiyədən Qaqauziyaya, nə bilim, Özbəkistandan Qaqauziyaya. Bunun da yapılması üçün ilk öncə Jurnalistlər Birliyi olmalıdır ki, jurnalistlər bunu istəməli və insanlara bildirməlidirlər ki, biz bütün türk dünyasına əlaqə yaratması üçün belə turlar etməliyik. Televiziyanı əlinə kameranı götürüb getməlidir. İstər Qaqauziyadan, istər Başqırtistandan, istər Kazandan, yəni hepsindən proqramlar yapmalıdırlar. İnsanları tanıtmalıdırlar. İlk öncə peşə qəzetəçilərin üstünə düşür bunu etməsi üçün. Bunu da etməsi üçün savadlı qəzetəçilər olmalıdır ki, bunları yapa bilsinlər. Namik, söleseniz, nesoy rolü oynêêrlar soţial baalantıları hem dä internet türk kulturanın andırması için? Ən birinci, internet, kütləvi informasiya vasitələrini deyirsiniz də siz, yəni. Mən belə başa düşdüm ki, yəni, bütün dünyada olan insanlar ən əsas türk dövlətləriylə əlaqə yaratması üçün birinci baxırlar sosial şəbəkələrdən, araşdırırlar. Düzdürmü? Yəni, bu mədəni yaxınlaşdırmaları etmək üçün birinci insan öz içində olmalıdır və araşdırmalıdır. Mən də araşdırıram, görürəm ki, bu insan, bu ölkə çox gözəl ölkədir. Burada bir dənə də balaca bir ölkə var içində, tanınmamış bir ölkədir. Amma bunu tanıtmağımız lazımdır. Çünki bu da bizim qanımızdandır, türk qanıdır. Yəni belə. Ona görə, yəni ən çox internetin türk mədəniyyətinin yayılmasında rolu böyükdür. Sosial şəbəkələrin rolu böyükdür. Facebookdan, Instagramdan, məsələ sizdə bilməm var, TikTok var. Şu gün TikTokdan da artıq biz bu proqramları yapmalıyız. Siz bu proqramları yapmalısınız. Bir-birimizə bağlılığı üçün qardaşlarımızla əlaqələr yaratmalıyız. İlk öncə bizim işimiz bunlar. Eer sizdä olaydı kolaylık teklif etmää studiyaya türk dünneyin türlü istoriya uzmanını, kim o bu olaceydı? İstərdim elə, məsələ, belə deyək də, mən düzdür, verilişlərimə türk dünyasından olan tarixçiləri dəvət edirəm. Yəni elə bir hal-hazırda problemim yoxdur ki, kimisə dəvət eləməmişəm. Amma çox istəyərəm ki, bu türk dünyasından olan o savadlı insanları araşdırım, tapım. Amma onu hələ ki axtarıram. Hələ belə insan, daha çox yaxşı anlayan insanları axtarıram. Əminəm ki, siz də mənə dəstək olarsınız ki, Qaqauziyada olan hər hansı bir tarixçi var ki, bu işlərdən çox gözəl anlayır və başqa dövlətlərdən olan jurnalistlər də mənə onu dəstək olsalar, çox sevinərəm. Hələ ki, elə bir istədiyim bir insan sırf bütün türk dünyasından, türk ənənələrindən, mədəniyyətindən məlumatlı olan bir insan araşdırıram, amma hələ ki, elə bir insanlar çox da yoxdur, yəni. Söleseniz, oldular mı sizdä efirdä nesoysa momentlär, angılarını siz hiç unudamêêrsınız? Oldusaydılar, nesoy? Elə şeylər oldu, unudamıram deyəndə bizdə, məsələ, Azərbaycanda 2020-ci ildə savaş oldu, bilməm duydunuz. Mən bu şəhid ailələri ilə, şəhid ailələri ilə proqramlar yapıyorum. O proqramları yaptığım zaman, inanırsınız, içim ağrıyor. Yəni bir insanın bir tək oğlu var, belə deyək, o da gedib şəhid olub. Məsələ, o proqramları heç mən yapanda çox əziyyət çəkiyorum, amma bu bizim peşəmiz. Biz burada rahat olmalıyız. Və bir də Cənubi Azərbaycan dediyim şey var. Siz onu inşallah araşdırsanız görərsiniz. İranın tərkibində bir dənə də türk, yəni halkı var. Cənubi Azərbaycan diyoruz onlara. Azərbaycan türkləri. Yəni onlarla proqram yaptığımda onlara o kadar zulümlər vermişlər. Şimdi onlar başqa bir dövlətlərə qaçmışlar. Öyle ağrılı, acılı konuşmalar ediyorlar ki, o anlar benim içimdən getmiyor. Yəni insan insana böyle şeylər yapmaz, insan iyi şeylər yapar, insan anlatıyor, anladım. Yəni türk halkı olmaq o deyil ki, o güclüdürsə bəni mahv edər, mən onu mahv edim. Öyle olmaz. İnsan insana hörmət edər, insan insana sevgi yaratar. O yüzden böyle proqramlar çox oldu. Bir çox proqramlarda özümü saxlaya bilməsəm də güc balayla saxlayıram. Söleseniz, nesoy proektleri gelecää zamanda siz isteersiniz giriştirmää? Varsaydılar neetinizdä, nesoy proektlär için laf gidecek? Evet, mən çox istiyorum. Təkcə Azərbaycanda yox, türk kanalların televizyonlarında yox, bütün dövlətlərdə olan televiziyalarda türk mədəniyyətinin təbliğatını, türk dövlətləri haqqında məlumatlar vermək və onun üçün də çox çalışıram. Elə ilk olaraq sizin televizyonun rəhbərinə buradan səslənirəm. Mənə onlar da yardım etsələr, elə sizin televizyonda da mənim bir proqramım yayımlanar bütün türk dünyası ilə ilgili. Elimdän geleni edärəm ki, bütün türk dünnäsinin hakkında məlumatlar yığım, konaklar davet edim, necä şindi eleyirəm. Söleseniz, ne verer sizä kuvet hem dä energiya bu pek cuvaplı hem dä meraklı zanaatta? Mənim ilk öncä özüm. Elə bir momentlär olub ki, elə bir zamanlar olub ki, həm başka bir işdə çalıştığıma görä zamanım olmayıb proqram yapmağa. Amma bən onu elə etmişəm ki, bu proqramın biri boş getməsin. Proqram yapılsın, çünki bu qanıma işləyib. Yəni, ən çox bu peşəyə həvəs insan özü yaratmalıdır. Bu gücü, enerjini özü almalıdır özündən. Çünki savadın, istedadın varsa, sən bunu göstərməlisən. Sən bunu təbliğatına aparmalısan. Məsələ, deyək, əlimdə imkan olsaydı, bu gün mən gəlib Qaqauziyanı da çəkərəm, o dünya türk dövlətlərində təqdimatını daha gözəl eləyərəm, baxmayaraq ki, mən Skype-la etdim. Mən istəyərəm ki, Qaqauziyanın bütün şəhərlərini çəkim. Mən istəyərəm ki, Qazanın bütün şəhərlərini çəkim. Bu gücü də, bu şeyi də mən özümdən alıram. Bu, yenə də deyirəm, bu sanat mənim qanıma işlənir. Yəni, bu qana işlədiyi zaman insan bu işdən əl çəkmir. Bölä söleyecäm, Allah yardımcı olsun sizin niyetinizdä. Ne için maasuz jurnalistika zanaatını ayırdınız hem adadınız kendi yaşamanızı maasuz ona? Biliyor musunuz, bu insan, bir insan bir işi sevirsə, yəni ilk çocuk zamanlarından bu işə həvəs aparıyor. Mən də çocukluktan nəsə yazım, nəsə kimisə araşdırım, bununla ilgili proqram yapıyordum çocuklukta. O biz televizyonlara bakıyorduk ya, bir insan geliyor orada böyle yapıyor, burada böyle. Mən də buna həvəs yaratdım. O yüzden o zamandan bəri məndə o həvəs vardı və bu həvəsi də geridə qoymaması üçün, bu savadımı, bu istedadımı göstərməsi üçün əlimdən gələni elədim və şükürlər olsun Allaha ki, bugün artıq Türkiyənin, nəinki Türkiyə, bəlkə də duymuşsunuz, Kuzey Kıbrıs duydunuz mu? Yəni bu Kuzey Kıbrıs türk xalqları. Onların da televizyonunda mən proqram yaptım. Yəni bütün türk dövlətlərində mən bu proqramın yapılması üçün əlimdən gələni ediyorum. Dəstəyim olmasa belə, yəni hər şeyi öz paramla, öz gücümlə etsəm belə, yenə də əlimdən gəldiyi qədər bu işlə davam etməyə çalışacağam və bu işi daha da gözəl yapılması üçün əlimdən nə gəlirsə edəcəm inşallah. Sanêrım, ani ileri dooru savaşacez sıkı baalantıları tutmaa bu uurda. Getirsiniz aklınıza, kimdi sizin üürediciniz? Mənim, bölä deyim, bu işdə öyrədicim yox. Ölä də, yəni bu işdə hər şeyi Allah ilk öncə bana yardım ediyor. Və sonda gözəl arkadaşlar var, gözəl dostlar var. Bilmədiklərimi onlardan soruyorum. Və şükürlər olsun Allaha, bugün Google var. Bugün kitablar var. Savad alması üçün kitab oxumalısın. Jurnalistika kitabları var. Savad alması üçün Google'dan araşdırmalısın. Mənim müəllimim bir Allahdan bu tarafa özümüm. Yəni bu işdə mənim müəllimim yox, yəni. Bölä anlatım. Hem dä, saygılı Namik, bizim ikinci programamız yaklaşêr sonuna. Programanın sonunda ne isteersiniz adamaa genç jurnalistlerä, angıları sade çekedeceklär kendi işini bu uurda? Gənc jurnalistlər birinci savadlı olmalıdırlar. Çox kitab oxumalıdırlar. Yəni bugün internet dövrüdür, kitab yaddan çıxıb, bu kitabın oxunması bizim savadımızın artmasıdır. Bəli, internet var, internetdə də bu kitabları araşdıra bilərsən. İstər jurnalistika ilə bağlı, istər hər hansı bir elmlə bağlı. Amma bu jurnalistikanı davam etdirmək hər insanın gücü deyil. Hər insan burada ola bilər ki, 5 gün, 3 gün para qazana bilməzsin. Amma bu jurnalistika sənin qanına işləyibsə, bunu davam etdirməlisin. Gənc jurnalistlərə ilk öncə bildirmək istəyirəm ki, siz yolunuzu davam etdirməniz üçün əlinizdən gələni edin. Allah sizə yetirəcək, işiniz daha da gözəl olacaq. Elə bir zaman olur ki, əlimdə heç bir qonaq bulmadığım zaman nə yapayım, mən bu qonağı nasıl edim? Birdən Allah ölä bir qonağı bənə gətiriyor ki, ünlü, savadlı, heç ağlıma gəlməzdi ki, mən bu insanla bu çəkimi yapa bilim. Yapardım. Ağlıma gəlməzdi. Yəni ölä şeyləri insan içdən istərsə, ilk öncə universitet oxuması lazım. Yəni universitet oxuması o deyil ki, mən jurnalist oldum. İlk öncə savad özündə olması lazım. Savadlı olması lazım. İnternetdən gözəl tərzdə istifadəsi lazım. kötü-kötü şeylerä girmemäsi lääzım. Araştırmak üçün bütün sosial şebekelerdä, yani, gözäl tərzdä istifadə etməli, savadlı olmalı və jurnalistikaya davam etməli və jurnalistikaya davam etməsi üçün əlindän gələni etməli. 3 gün az qala bilər, 5 gün az qala bilər, Allah ondan sora bol verəcək ona. Çünki istədiyi şeyi, istədiyi peşəni ürəkdən istəyir onu. Allah da hər hansı bir şeyi sən ürəkdən istəyirsənsə, zamanı var, geci-tezi var, onu sənə yetirəcək inşallah. Ona görə də bütün jurnalistlərə bu yolda, bu ağır yolda uğurlar arzu edirəm və əminəm ki, jurnalistik sənətinə hər adam, yəni, gələ bilməyəcək, yarı yolda qayıdacaq. Bunu əgər içdən istəyən, savadı olan və bu yolu davam etdirmək istəyən jurnalistlərə bu işdə uğurlar arzu edirəm. Elə sizdə də olan jurnalistlərə, başda siz olmaqla, başda sizin televiziyanın rəhbəri olmaqla hamınıza bu yolda uğurlu yollar arzu edirəm və uğurlu çəkimlər arzu edirəm. Jurnalistika sənəti ağır sənətdir. Bu sənəti davam etdirmək üçün elmli, savadlı insanlar, elmli, savadlı müəllimlər lazımdır ki, bu işləri davam etdirmək üçün dəstək versinlər. Yəni müəllim, sizdə müəllim sözü var da, yəqin bilirsiniz. Müəllim ilk öncə sənə öyrədəcəyi şeyi ilk dəfə sən ondan alırsan. Yəni sonra sən özün araşdırırsan, axtarırsan. Ona görə də bizdə lazımdır ki, bütün dünya dövlətlərində, bütün türk dövlətlərində jurnalistikanı anlayan və bütün türk dünyası ilə əlaqəsi olan jurnalistlər olmalıdır ki, bugün bizim bax nasıl bir-birimizi tapdıq, bir-birimizə çəkimlər yapdıq. Bütün jurnalistlər də bunları etmək üçün, əlindən gələnləri etmək üçün müəllimdən yiyələnsinlər. Saygılı Namik, çok saa olun, ani buldunuz vakıt, bakmadan sizin dä sıkı grafiinizä, cuvap ettiniz büün bizim soruşlarımıza. Bekleriz sizi Gagauz topraanda. İnşallah. Ben bir de söylüyorum, bu Gagauziyanı ben sevdim. Çünkü Zinaida Hanımın programa katılmağın vasitəsilə ben oranı daha çok araştırdım. O programa ilgili soruları yazmam için. Sorunu yazmak, yani biliyorsun, çok ağır bir şey. Öyle bir soru olar ki, yani mesela diyorum, çok iyi bir şey olmaz. O yüzden araştırmamız lazım ki Gagauziyada bu var, bu var. Bunu araştırdığım zaman ben Gagauziyanı daha gözäl tanıdım. Ve çok sevdim ki orada bizim gözäl türk halklarımız var. Ve eminim ki Azərbaycanla Gagauziyanın əlaqələri də daha geniş olacaq. Moldova ilə əlaqəmiz genişdir. Dostluğumuz var. İnşallah ki Gagauziyanın bu orada olan jurnalistləri ilə də, elmli, savadlı insanlarıyla da bir-birimizlə gediş-gəliş olacaq. Və mən çox istərdim ora gəlməyi, oranı gəzməyi. İnşallah ki gələcəkdə çox arzumdur ki orada gəlim, orada çəkim eləyim. Allahın izni ilə də sizin televizyonun rəhbərinə deyirəm, izin olursa bir-birimizlə daha gözəl proqramlar yaparız Allahın izni. Taa bir sıra çok saa olun, hem dä iiliktä buluşalım sizinnän taa. Təşəkkürlər, var olun. Allah sizə uğurlu işlər qismət etsin. Saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı hem dä musaafirleri, Gagauziya gün-gündän programası yaklaştı sonuna. Taa bir sıra isteerim getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi biz yazdık vMix yardımınnan. Bizim musaafirimiz dä büün kolegamız Azerbaycan devletindän, jurnalist, programanın götürücüsüydü Namik Zeynalzade. Bän sizä söleyim, kalın saalıcaklan, gelän buluşmalaradan kalın GRT kanalında.